Kakipana hi jeng. Keiho jong 2014 a chun, Great Crusade toh, Paul toh, nilhah lam Paul toh, Isipa pa. Kana tu Paul, tu kila tu Great Crusade Isipa, tai, area Paul, Paul, Hangpi a, Tilai Paul, Hangpi a, kine um chu agut pa chu ipat thei uva ahile, aga um thei lou na. Hia chu amei a pa chu neo khat iti pat pat ahile, aban pa chu hung san ding kine um hi. Mei chu iti pat lou ahile, macha um thei lou, hia chu chulai a Paul hung kai thei kei um. Ha hung kai um hi. Chan gei, hung vang chan gei ta um chu, i chu tina chu hoilai mun hung lou chi. Steroid la, chu chi la, chu chu lou, i chen na ko lou chi, wa la, ha, chu, chu, Paul a, Paul a, Paul a, chu. I sipai ko chu ta, Paul a, chu, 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 set le, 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 ngai chu. I chu, an gau, a ding, an pa, mo, a, ta, sa, na, ko, ai, bu, na, lam, wa, ko, yung, sa, bu, tong, ai, chu. Ya, chu, lhagao, an pa, ngai. Na, na, tuni ka sei nom pa, i, bia, le, le, ko, hung nom na pa. Na, na, ni, lo, pi, na. Kha kan boi ti kum 16 vel dei tan. Kum nga te song kan do. Kan la eiho culture le custom tradition ho. Kan la langa tura kan in zo nung kita ten rak ti lo kan lo na. Ni ban ko. Kan jit to pia akum lut de hin. Arak pa to ka to khom ja arak pa, dam son de tin rak ni hem gam le to ka to khom ja. Gemara discussion um teng ahile, ka to a, itiham, itiham. Aman anin jui. Jui ti le ka jui na, jui ti le ka jui o ye na, hang pia. A chu, akum hung lut de hin. Ichi ma hung jui no, chu neo ka kan sei lo ne. A hang pia chu chapter som, ka hung sei ni, sei ni, a le ka chu, kin na ko chu. Ahinla, thu pa chu neo khat, ti ma hung jui lo no min. Veleu han chila khat chin piam te ahile, a topic pa tam, chiba kan han nom pa le, la te si ho ya, tu ni a jong a han. Ajo le, upa ya na ka to tam lo upa le ya jo. A ka lo pen ni ka tin ta topic ni ka chu. Ka, ipu ipa te ni thim mun bom la ko, si ho to a, ni sa ta mun na mo ke mara mo ta ka ji pa ya na kya. I culture le tradition pa hi camera te ka lut ko missionary ho te lou a, post ma ko na hung kila a lo na, ni si na research ho lo. Research ho lo lo, lo ni ma ko na te lo lo lo, kum na chu su na ka ko ni lo camera ho ko na. Ti tin ko la ti nam ta te. Ti keu chu he lo a ki ti na te tin na ra ka ko lo ti tin na. Ka jih chu hin, ya, thu pa kan sei ni, ti na sa. I pu i pa ten themthu mun bom chu nei lou, i het sa ma, ma to bom na. Abu ti la ka jih thu na chu, a topic a ka lau sa no ka to bom pa. Ko cha lu la ya chu, ko cha lu chu ka jih ding chu. Kilom ka sa behseh lou. Ahivang a chu ka buina khat kan sei ding ti ma chu. A themthu mun bom la a chu bohcha lu ma, beng ma chu na chu, ucha um a lou a le, he um um a na, chem, a ding to chemjam to, tenggol to, kelki to um ahi chu. Ahile, hiche lai chun bana hile, boh lu pa chu problematic pa ta, chu, a sunga ding a, ucha pa chu hile, lang khat lang a, jih lou thei lou hi, kit na chu ka buina chu pi ahi. Sot a pat a kan buipi chu, ka dalhah got chu, bohcha lu um jeh a chu. Ahivang a lang khat lang a chu, a kidalhah thei louna chu, tehse hon a het ding a, hun a kangthai bol te mo le. A kang kithat pa chu, a gu subang lou, kila kila a, a gu pa chu, a bom sunga kikoi chu la. Ahile chu a doi bom a kikoi kit hi chu. Ahile tua i pansa dan pau jin biam dai le, chiva a kang kila a kithat a gu kila a, subol a kikoi pa chu Pesach a Korban Pesach kiti ka ahi chu. Hiche le Rav te ho sa ji jouse, eiho la research bol jouse ma ji dei chu. Pesach to, Korban Pesach to kitu iti. Israel jat te Egypt ma kona hung potdoh uvin, kelngoi thah uvin a gu he bang pu ve dei chu. Ti chu vetsah ding te le. Ahi chu vetsah ding hi jeh a chu, seilou theilou. Na sei ding a ni le langa bohcha lu um jeh a kiboi e. Asei ahi vang a chu. Phat chomkhat jou a, kipa um tah chu Cross the Sabbath River ti. Sot tah ka boi chu kum kum a, chu kan nu phat a Cross the Sabbath River Hillel Bol in na ji, Thangbon in ti a. Ka na kile cha chu kan het oi. Chi ni mu me ti pa. Chi phat na chu kan ti dei. Chi ma, chi kan sei ma. Midrashim ho, Gemara ho, adang dang ho, sei ti ni. Kabbalah, Kabbalah. Chu ting le, a point a chu le ba, het thei ni mo na. Amasapen a, leiset hung kisem ding ahi, Pathen in Erev Shabbat ni a thilsem la a. chi som a sem a sep um a, chule chu Korah vel khum ding, Korah le a kiloi khom toh vel khum ding khat ahi chu. Ani chu Miriam tuipul hi a, athumna chu Balaam sanga ahung pao ding pa hung kisem a. Ajo tile, Noah tui sang lut jou a, Israel, agui hung doh ding pa chu semsao nei ta chu Erev Shabbat nia. Ajole, manna, nel ding gam a neh ding pa chu manna chu semsa ahi chu. Ajole Mose tenggol toh na. Ajole Shamir, Beit Hamikdash a kimang lung pa chu Shamir toh chu nin tin. Aleph Bet, alphabet toh hi a. Ajole Torah 10 Commandment, tablet pa 10 Commandment ti pa na. Ajole akijih ti pa chu Torah toh ahi chu. Church hi chu akisemsa hi te chu. Ahile som ahi chu. Tun vele khan kha khan asei ahile chun chu lhagao phalou ho hung kisem e te chu. Lhagao phalou. Ajo teng le Mose Rabbeinu khan hi na ding mun semsa ahi ti va. Chu chu langa chun koi doh ti ti ve. Chua kan seinom pa chu, ipu ipa te Egypt gam a kona hung potdoh uva chu, meibol lou in ahin bol e ti ha, ama lang uva. Rav tam si chu ama langa khat, achunga ni, anoiya, khat lang toh, anung toh, ama toh, abona ta chu, ei khat ei chu. Hia chu, hiche meibol lou pa chu, ipu ipa te Egypt gam a kona hung potdoh, meibol lou. Ana nei ha kabot pa chu, a function chu, ana toh pa ti ham ti. Themkhat no. Amasapen a nisa kona amipi ho. Iti sei thei nom tah lam a jot thei diuva kipe ahi chu. Alim hi. Anina pa chu ipi ham. Anina chu ahile, avon u chu atal lou ahi chu. Hiche ana nei ha kabot pa, meibol lou pa jeh a chu avon u hi. Achapang chu aneo a, akhan nang avon khang in sop ngai lou ahi chu. Themsat jing ahi chu. Hichu hin tin. Athumna chu ipi ham tile, nel ding gam a hung teng uva ahile, amalang lampiu apui hoi ding ahi chu, apui ding. Abana chu ipi ham ti ahile, amasang uva thingphung ahilou ahile, songtum len tah ahilou le, mol beh um ahile, chu chu, ana nei ha kabot chu, asuh tah ahile, phaicham asuh jeng ahi chu. Anot lha jou teng le chun, chua chu mipi ho, tol ahi chu, Am Israel te. Chua kona chu ipi ham ahile, ana nei ha kabot pa natoh chu ipi ham ti chu. Meibol lou chu anatoh pa chu navet teng ahile ipi ham. Am Israel te natna hisia kona ven lou ti khat ahi chu la. Anina thilsang, molsang ahilou le, thing ham ahilou le, songtum ding ham ahile, anot nam ding ahi chu. Phaicham asuh ding, nom tah lam a jotna ding ahi chu. Ahile, athumna chu ipi ham ahile, ipi ham, lim noiya, meibol lim noiya, nom tah lam a jotna ding ahi chu. Ajole, avon u sih louna ding. Chen chu ijil doh pau chu, ana nei ha kabot na kona. Hiche kamu a chu, hiche kamu ma hin phat in chen kati hin. Eiho la, tehse jan a ka research bol lou tamtah ajih uva, tamtah ajih uva, example a. Ipi ham, salu pa chun, vohcha bu ti taute, vohcha bu khan khan, ajih na mong a chun, kelcha lu te. Khonunga bou kelcha lu pa chu voh lu an kel oi chu. Abul tila chu kel lu hi. Hia chu, ahi ti chu le, alu pa chu nasa lu chu ni pi ba cham ti chu thupi pa chu. Ilanga abu atheng pa chu chu, hei, ipi ham amatara pa, ipi kola chu koi u ham. Ipu ipa te chu, vetsahna nei a koi vai ho le, a reason pa kihol doh ngai chu. Eiho ni het ding chu ipi ham. Mi tamtah ipu ipa te chu mi ngol a koi u hi. Eiho thina chu ipi ham. Koi hile apu apa te vantil banga gel a chu aman hin hi. Eiho hilou Rav te hi. Ahinla, ipu ipa te u mihing a koi uva le amaho gancha tu khat hi te chu. Mi mo han lang jong le, galut um jou um hi jong le, ipu ipa te respect pi ngai, tijat pi ngai. Hia chu ipi ham, thil ahin bol pau chu ipi ham, amatara avetsah pa chu khol ngai. Amin a hung a mi khat chun, kel lu ham khat chu koi a, doi khum a thu um dan chu jong le, thil thu um bom a koi a, hiche na in tin uva na kikhai diu ahi lou te, a reason um. Reason hi na thil kibol lou, a reason pa chu eiho dinga, akhol doh ding chu eiho kinei. Ajeh uva le khat khat in Samson hi hatpa hi. Sakhabu hi la. Sakhabu a mi athat. Alunggel ngan hi chu. Imagination ti tau te, amaho gel dan a jih ahi chu. Kan khol jou nunga lekhabu ijat ham khat research bol ho kan vet jou nung, eiho Torah lam hile, ti lam hile. Tamtah kan vet jou nunga. Mun khat na, ka kichat phat lou khat na, kana vet jing sa khat na kamu ahi chu, Nochon Thadou tia William Swain, Appendix G na jih ahi chu. Ipi jeh a ama hun lai tah chu 1928 na publish kibol hile lekha chu 1910 vel a jih kiti nai. Lhangpi a chu. Akhu tule Christian hin pan pan. Ipu ipa te chun doibom ho ahi nalai u ti nai chu. Ahile. Hilai mun a a record pa chu ti ti ahi chu. Tulai a jih nau hile khonung pi ahi ta chu. Hia chu Christianity ana lut ma a, ana kijih doi ana ho lai ta, ana jih u report ahi tina pa chu la ding. Chua kona chu Torah toh kisai na ti mo sa nai. Chu kan vetna kahile, ipi kamu em, kakipana tah khat kamu em. Aman sei chu chua hi, itia sei chu. Kel lu ti taute uva. Ahilou le, lu a thang ka chu kel lu ahi chu. Avetsah chu ipi ham tile pung ding, hausat ding, ahilou le, theivel, theivel chu kahet talou ti chu. Nahet talou diu katahsan e chu, pao lu hi ta ahi lou. Ivri lou hi deh lou pi chu. Hilou, pao lu hi chu, ma kihet lou chu theivel chu. Ahinla mihem te hung kipatdoh na mun a vetsah ahi ti chu. Abana chu ipi ham, ako 10 mihem a kona thil jouse hi kipan ti chu. Thil jouse hi. Jouse hiche chun, hiche lugu chun. Hiche gancha lugu chun. Ahung kitol uva chu thingphung lentah tah lang som hijongle. Asuhmai a, hiva chu lam an jot u. Ajot teng le natna hise, gamsa aphalou ahilou le, bu le tang a kona ven u te. Kamu a chu boina khongai te gel ka ding te te. Injo kasei pa chu ka ne ne ka bot chu. Nase oi nang i gel. Kavetna kahile. Chu kidang tah kamu oi. Akidang tah pa chu ipi ham. Leiset hi Sri Lanka lang, Kolin lang, ve ding hile chun. Kelcha lu in thing anotna kamu kha lou oi. Song anotna kamu kha lou. Natna kona mipi ahuhdoh kavet kha, kamu kha lou oi. Lekhabu sang som sang le million um e te phong ding nang le um lou te chu. Akimu chu ho themthu a ho akimu e chu. Huti le themthu a sei pa chu ipi ham, adoi bom a koi ipi ham, ipu ipa te uvin kel lu in. Thing lentah tah jong anotna ma, phaicham asua. Hiva chu lam ajot uva, natna hise a kona aven doh, hiche geldohna chu hitia hi, adang hilou chu ana ne ha ka bot hi. Na pom, na pom hi kam chu kahet lou chu. Kei na na ni. Ijo khat na he, tun ani na pai ma thim che, kidang kamu a, ara pa kum, ara kum, ara kum, ara kum, ara kum. Ye me, iti kum a kijih ham ta lungdong e chu. Vele ha na ni na pa. Ipi mu bang te le. Ani na chu kelcha lu e chu. La. Pa, ka na he lu na. Kel lu hi a, aman chu. Kel lu pa, thum chan kan hi chin da pa kan hi lou e chu. Sagi la he a, component pa le, thu ham ti hi chin lou man a pa e chu. Kel lu pa hin ipi vetsah tun, vete ti le man a kel lu hin vetsah chu. Kelcha, hilou, kelcha ki kati na ani na. Kelcha ki hin avetsah chu ipi ham tile. Heilongpi hite. A heilongpi chu kahet lou pi chu. Nahet vang. Ei pao ei chu. Pao ei chu. Ipi ham pa. Heilongpi ti chu. Hiche a kel ki chu kimuna le. Hiche thilbol theina chun. Gamtin ahi, lum lum ahi thi ti. Oi, okay. To, chilai ko hung lo, tu ngai chu. Tu ne le, ta, na sei tu la kan hi tu ni ta, ta, ta. Heilongpi ka chan che, heilongpi chu song tu ma hi te chu. Ma kin ka ke longpi chu, 1928 tu ma pi te chu. Hiche song chun tui jouse ani ai va puna chu tui hung tu, oi te chu. Hiche chu sam bang, hiche chu sam kikheh bang a hita hi, atui pa chu lung hi te chu, asong a kona chu. Hiche song chu tui khanglen a um e te chu. Song a kona tui put nahet kha vang. Ha? History nahet kha vang, song a kona tui hung put doh le song in tui achop ti. Um kha. Iti na thi u ya. Gemara pilpuli mai lu hilou, ei, chu, upa teu thil jit sa, ei. Song noi a kona tui hung put. Song a, song noi hilou, song a kona hung put. Achu. Torah a kisih tai lou chu na. Mose in song a jeh ma, jeh ma cha tu ku tu. Chi masanga jong chu khat ve ma kipat na song a kona tui hung put chu na. Chu nei chu min chiu ve no lo. Te na, kichu Song a kona tui hung pu le, song in tui ane, hiche song chu tui, tu hin hoilai um e ti ahi. Tui khanglen a um e ti. Chun Joy pan asei chu, athanei dan toh akelki chu namu teng, akelki pa chu thilbol theina pa chu avetsah ahi. Tun, thil hoitah e ti ta kamu pa. Tun, ready le van chua chu. Miriam tuikhul hi chu. Natahsan na. Tun le le van, natahsan mo le. Rabbi Yehuda in ta sei chu. Am Israel te la lamkai thum kitup tah hung peng in, khat bu hi Moshe Rabbeinu, Aharon toh Miriam. Ahile, Moshe Rabbeinu jeh a, ama merit jeh a ipi hung khel a, manna hung khel a chu. Aharon jeh a, ipi ham, enjoy seu mei bol lam chu ahi chu. Miriam jeh a ipi ham, Miriam tuikhul chu ahi chu. Hiti ta tun, Miriam tuikhul a function dan pa chu ve leu hen. Midrash in sei chu. Miriam tuikhul pa chu Miriam jal a hung pot ahi ti chu. Ipi jeh a hung pot ham ti chu. Ahi chu twipi san keh ni hung kiso a, Am Israel te kilhatdoh jou a, akipa dan, alasah dan pa chu sangval in Pathen in nasah be ding ahi ti chu. Hia chu ama jal a ipi ham, hiche tuikhul pa chu hung kipe ahi ti chu. Tun le chu Midrash Rabbah in sei chu. Ati ta chu, a well pa chu, a song pa chu nalah ding ahile, song tabang ahi boi ti chu. Amaho toh kitol pha song chu anu mo ji ti chu. Akichol teng ule a song in kichol. Akipat kit teng ule a song in anu ji chu. Hiti ta. Iti le chun ipi bol ve, aphung aphung a lamkai Manasseh kihepoi, Ephraim kihepoi, Reuben kihepoi, ama ama phung kai lamkai chu atenggol hung kichoi uva. Amaho ngah mun jouse chu a line a kai teng uva ahile, asong a kona chu tui hung puna, ama ama phung toh kipoh a chu atui chu hung hi chu. Iti thei lou chu adang um ding, song a kona tui kikha lou, eiho ni nei vang uva. Torah toh, eiho themthu tailou, adang a um poi chu. Mun dang a um kha poi chu, song a tui. Hia chu, chua kona chu in ve nai le ipi ham. Am Israel te, a lamkai ho in, a line a kai uva, atui chu ama ama phung kai chu ahung dondoh jou teng ahile. Ipi sei tuikhul dingin lam hung kithou in ti chu. Chumi, Bamidbar Rabbah kon chu. Ahinla Maharal in ipi sei em tile, asong pa chu mo kachi khom e ti ti chu. Atui pa chu asong a kona hung putdoh ahi ti chu. Teng le chun location khat a phah teng ule asong chu hung dohdoh kit na chu atui chu hung put kit ti chu. Maharal in chu ahi chu Derech Chaim chapter 5 na. Ahi chu. Talmud huma Masechet Shabbat page 35 na, ipi sei em tile Masechet Shabbat in. Am Israel te anung hin jui, Nebi gam a kona anung hin jui jing u te, ahi chu Miriam tuikhul pa chu te chu. Namu nom a nahile, Carmel molsang a kon dingdoh in lang, Mediterranean twipi lang khu ven lang hile chun, songpi tabang namu ding ahi te chu, song tabang a si. Hiche chu Miriam tuikhul ahi te chu. Hin chu nanga te chu ni pi sei ve. Te chu explanation a chu saki tun pi ve sa ti ve. Hei longpi he te chu song ahin, song a kona tui hung poi, tui ane ahin. Hichu ipi ti ve, tui khanglen a um e te chu. Hoi lang deu, ipu ipa ten Talmud ajil kha. Kikhe. Ipu ipa ten Talmud hoi nai kila, Talmud te kitoh te lam kikhe te loi chu. Aban pa kichai nai lou chu ve le vai. Hichu khat man dia ma hai chu dia khat, dia ni na chu piam tai le. Ahinla, adih tah mu nom ho chu cheuvin lang Tiberia lhang a kon tai su pi thei Tiberia ang Bnei Menashe ho cheng ta chu, Baruch Hashem. Hilai a khun Tiberia Kinneret twipi khun, he chu twipi he chu. Kinneret twipi a khun. Hichu Miriam tuikhul chu um e te chu. Ete tan. Rabbi Chiya bar Abba hung a ipi asei em tile, Bamidbar lekhabu a, Bamot na panin hung kipan in Moab phaicham hung in, Moab na panin Pisgah na hung e te chu. Hia chu chua kon chu Yeshimon kiti mun na vesuh e te chu. Kam Yeshimon chu Nebi gam chu seina ahi te chu. Hia chu koi ham tile Yeshimon kiti mun a te na din a Tiberias a pan a khun a che phei teng a nahile Miriam tuikhul chu namu ding ahi te chu. Hichu Vayikra Rabbah hia, Kohelet Rabbah hia, Talmud Yerushalmi jong ahi chu. Hichu Rabbi Chaim Vital tiu, i Rabbi Yitzchak Luria, Arizal student lah a, asang pen khat ahi chu. Ma, Rabbi Chaim Vital tiu. Aman ipi asei em tile, Tiberia khu nache teng a nahile, tua, a Kinneret pa toh Chamei Tiberia spring, a hot spring, twi sa hung putna pa nache kha vang. A twi sa hung putna pa na. Hiche kikah khu nache teng a nahile, hiche teni kikah lah a khu, tung kung keh na mu ding chu, date palm keh pa na. Hiche va pa chu vele chu, Miriam tuikul umna don area chu na mu pha ding tai ding. A area chu kihe lou jeng, a area don kasei thei uvin chu. Hiche va kona imu chu ipi ham tia ahile, ijil doh ding u chu ipi ham, ijil doh ding u chu, hiche Sarhadi gul ma u jing jai sei ko. Hiche kona kijil doh ding ipi ham. Ipu ipa teuvin, amin in thu sei poi ti nai chu. Saki akoi pau chun, themthu lhun boma saki um pa chun, Miriam tuikul hi chun, tunin theology jil, eimil a, 20,000, 30,000 kut jong le, tehse hon asei pa chu, Gemara toh source um dan pa, ana mat tha chu. Ahinla ipi ham, Torah dihtah ana nei a, ahung vamang jeh uva chu, ahung vamang uva kona ipi ham, a Torah pa vetsahna dinga thil ana koi pau chu a siman, a symbol ana hi ahi chu. Hiche chu study nabol teng ahile, na shorashim pa, na min, na pa na kibol lou ahi. Na chu, kei Manasseh kahi tia, in Manasseh nahi na proof kiti, kiti nasei ding. Manasseh, Manasseh kichai jong na. Khat na khat chi kajih na, khat na khat aphun loi mo. Manmasi jong, Manmasi tin. Manmasi jong phalou pi ate tin. Iti sei ding, thu sei ding ahile, simdom ding, khuldom ding, lou ding sei ngai. Manmasi chu Manasseh ahi lam ahet lou uva ahile. Example le chu. Manmasi chu Manasseh ana lah thei lou ahile. Ama chu Manasseh hilou, kei chu tabang mi chu. Ipi jeh ham, Rav tabang question adoh lou uva chu. Manasseh nahina a proof pe ti ti teng ahile, ipi sei ham. Jing hung kihou teng ahile, haosa thimo thimo. Mang thei lou Manmasi ti lha um nalai ve. Hilou ham. Koi hijongle Kuki, Chin, Mizo, Zomi thakhat nan hei. Hiche nei chu custom a. Hilou ham. Ahile ta chu, hiche Manmasi chu Manasseh ahi. Hia chu keiho Manasseh kei ve ti uva. Khat hung a tu nunga, Judaism hita, Giur jong nunga Manmasi chu Manasseh ahi tile. Ti u bori, Giur tha bol nai. Ama pa chu Manasseh in khalou mai thei. Hia chu lhagao chu khat convert hon in bol son hon in ti ham chu het lou. Hia chu thil hi khu dong dong ngai, isei ding a hung le vet dong dong ngai le sei chu. Tu chun, ve ding a hung leu chun. Meibol nom toh enjoy sei pau, ipi ham, Kelki chu, akikhina um lou, i chu Rav te hon asei pau ahi chu na. Ani na Miriam tuikul toh ipi ham. Tua isei Kelki pa chu kikhina um lou. Khat nga nunga, tu nunga. Kelki kimut chu Rosh Hashanah le Shofar kimut pa ahi te. Jeh le. Khonung kei a jing mo mo lunggel e. Ta akila doh pa chu hoilai kin 1920 a kijih chu Christian um nai lou. Hiche hun a ana jih pau chu exact exact. Hiche tung chu thil sim nai. Hiche cha kona chu in la ahile kidang tah ahi chu. Athumnan sei katin hiche phat a dang katin. No. Na phat pau Pathen thu jong tho ana hi chu. Na phat pau ha su ve dan katin. Athumna hi Belvel kiti um a. A belvel a chu ipi ham, ipi sei ham. Bel um ti dei chu um pa na. Hiche um a chu ipi bol ham tile, chaolam kol sagi ve ve pa. Hilou ham. Sa hun a kang tha nia, ipi ham, a kang kithat a gu kihe mong lou. Korban Pesach ti a ko sunga chu kihe ne. Hiche sunga chu a component dang khat um pi na, anchang tui toh kidil a nem deh khat kihe kit chu anchang a nem toh. Lam chang um nem, chang um nem, nem toh a nem ti deh chu kihe thei chu. In ve na hile toh in jo la ngai sei bang uva chu khat imu, ana nei ha ka vo imu ta au. Ani na ipi ham, Miriam tuikul imu ta, athumna Korban Pesach imu ta u chu. Ahinla hiche Korban Pesach a kikoi khom pa chu, a kang gu toh chu iti kikoi thei ti ve ta chu. Chang nem, chang nem, ata ai, a nem khal ka ni ngai. Chang nem toh kikoi thei ti. Ka mu da chu, ka lungdong e. Thil hoi jouse, vetsahna e chu, vetsahna pa hol ngai. Ipi ham, akisei pa chu. Ijo, akisei pa chu, nan hol teng ahile, ipi namu em. Ipu ipa te Egypt gam a kona hung uva Moshe Rabbeinu merit jal a ipi ve Pathen in. Mana ipu e. Tun ihon, Shabbat ni le, Yom, Shabbat ni le, Kiddush teng, Kiddush jou le, Birkat Hamotzi sei jou teng, Birkat Hamotzi sei, Birkat Hamotzi pa, anoiya, ipi kikoi e, Let kipui a chunga, lekhem um a, lekhem chunga changthah, changthah chunga pon kikhu kit chu. Ibola anoi toh chung pa cover ngai ham ti. Khazal hung uva, khazal hung chu, anoi toh chunga cover angaina pa chu ipi ham tile. Hiche manna hung kikhel a pa chu, Shabbat ni dinga Omer ni lah thei u ti na. Shabbat ni dinga Omer lah thei u hi. Hiche teni vetsahna chu, ipi ham changthah ni kikoi hi. Ele ibola akhu pa ngai ham ti chu, apon akhu ding pa. Apon kikhu pa chu ipi vetsah ham. Daitui pa chu vetsah ahi ti chu. Ina. Chuti banga chu hon nang hilchen ngai. Tua chu, ibola hiche pum sunga chu chang nem khal khal ngai a, di nem di ham, anem ngai chu, atah hilou, anem ibola nem khal khal ngai ham ti chu. Anem kiti chu tui in asuhkhah lou le, nem lou ding, akhatna, daitui in asuhkhah lou, nem lou ding tina ahi chu. Huti le chang kang akang hi a chang nem, ikhat sunga kikoi pa chu, pum sunga kikoi pa chu, manna vetsah ahi. Huti ahile, hiche dolbom a kona component imu chu. Moshe Rabbeinu siman imu uva, Aharon imu uva, Miriam imu uva, oi. Adam sei leng sao val dia phat kala so mu a chu vai. Achaina leng khat in sei ka. Eiho toh relevant mama hi khat. Sao val dia phat mu. Abona chu sagi a component sagi chu kihil si nei chu na phat mu na. Ka pot pe nei ta ya. Thil poimo, aloupi tah tah ti te keiho dinga, ipu ipa te, ni koi pu thum na chu. Savun le khajul asena pat a chu, custom tradition pa chu kamchang a ihi oi. Pao chang a ihi oi. Themthu ahi oi le. Thusim a ihi oi chu ya, i thusim ho ani ka i meaning len tah ana hi chu. Choi kikhol ngai chu. Sa chu nan khol teng ani hile, na loupi ni, i loupi nau, tamtah ni, tam, kin khan sei ka ti. Ka sao sei talou di jeh a, chomcha kan sei te. Eihon i het pen u chu, eimi te hon. Eimi kati na pa chu pen, Kuki, Chin, Mizo, Zomi, abon a hu. Hicheng si, dan le mol i nei khat u, dan le mol hilou, i pu pau khang a kona culture tradition a i nei u chu. Kula kona hung pi ni le te. Ila, GTS lam te ka hepoi, Paul Kulun hu ding ka hepoi, Kujang ma ho ki ka hepoi, tamtah, a lekha jih ho ka ve dei chu. Amo, ei langa research bol ho. Hoitah kan ve na ka hile. A thil jih pau jun, khu chu Great Wall of China tam na sei uva. Khat khat in Tibet ahi ti uva. Khat khat in Myanmar ahi ti. Khat khat kitu kit lou. Ipi jeh ham, ipi bola kitu thei lou ham tile, hai tu sisi ahi chu. Gel dan pa kiti dei chu. Exact na he lou. I thusim pau jong mythical na nei ta ya chu, mystic na nei ta ya chu ham. Exact pa kihe talou chu, chongthu chu itia, songkul a hung pot ham, leikua a pat a chong pot ti dong, akum na he lou. Khat a hung a hiche kum hin ti ta ji da jou. Jou kiji nei lou. Ti pu pa teu. Pa teu he pa ita na pi lou, he nu ita na pi lou, ni kum a lou, noi lang lou kibol a itu chu te, akum a nei lou piu. Tam jo. Ale, tulai khang a lekha hin sum a mi dan ham, hiche kum hi, hiche kum hi, ti kum lou pi chu. Akum pa kihe thei. Ahivang i het thei u chu, athusim a kona jildoh ding le hetdoh ding um. Ti vang chu um ahi chu, jil ngai chu. Tun kin abong na min sei ka ti ni. Bul chu kin nong keima base a ka jih ahi chu. Chu, ka base na pa chu Gemara ahi chu. Gemara kona ka la a base pa ka jih ahi chu. Apansahna ding. Mo banga Great Wall of China hi, ahilou le, chilai hi ti lou pi chu. Gemara Masechet Yevamot 17 na, example khat na, i ve na hi le, ti ka sei na. Sanhedrin daf Kuf Yud na, 110 na vel a. Rav toh kinepna tamtah um ahi chu. Nam song ba kam ba tung tang chu a. Chuva, akinepna lah a, khat chu ve leu hen, Melachim sunga um a, jong le, Divrei Hayamim sunga um a, Chronicle toh King sunga kimu chu. Tiglath-Pileser hung in, Sennacherib hung in, Sennacherib in, Reuben toh Gad toh Khetzi Manasseh ho chu, ipi bol e, sohchang ding a kai toh, ati chu, amaho chu amasapen u ahi chu, khat dung, ui a. Dia khat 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 um ni ahi chu. Hiche an puidoh chu, ahoi chu hitale. Benjamin le Judah kum masanga chu nam 10 vah mang, kikai mang ta chu kum 53 ma. Galut a um hoi ta. Ana akoina mun chu hoilai lai ham ti chu. Melachim hunga, ajo teng le Chronicle hunga, Chronicle to King sunga chu. Khala to, Habor to, Kara to, Gozan to, Megiddo to. Nga, nga kimu e chu. Hiche mun nga si chu nahol teng le hile, abon Afghanistan area te. Mun nga, Khala, Habor, Kara, Gozan, Megiddo nga e chu. Masechet Yevamot hunga, Masechet Yevamot in, mun ni hung hap e chu. Mun ni hung hap a, amun ni te chu hoilam te le, khat in Hamdan to Akim Bel ko hite. Khat hunga Nihar to Akim Bel hite chu. Ahi chu hita hen lang hi jong le. Hamdan to Akim Bel le Nihar pa chu ti hai. Megiddo in ahupi nai chu Megiddo ko. Chu Megiddo chu hoilam ti le khat in Hamdan le khat in Nihar he chu. Te ahu ti le, ijat imu ngai. Gup e, ilo. Gup hita ahile, khuti le, Hamdan to Nihar to khat ana la ni nai, ahile, gup hita ahile, asagina chu, nga kati na nga jo. Agupna chu Afriki molsang te chu. Afriki molsang chu khat khat tin lo ma. Chai, keima dia kasei a. India la ko kin ai te te. Ai, si kin am te. Esther ko ko kuna ka te mani. Ipi si Ahasuerus lengvai pu lai. Hodu a pat Kush an vai ko te chu. Kush chu hoilai ham? Ethiopia ko, Ethiopia hi lo chu. Chu khan khat dungjui hi. Khan khat gel a Ethiopian hi. Khan khat dungjui Ethiopia hi lo, example a. Kin a lekha ka jina Rashi hi a. Hagaon Yaavetz hi a. Rif hi a. Poskim tamtah in, Rishonim a pat Achronim tamtah in, ijih ve, India topic ma hi a, tu a topic hi a, jia sei ti pha hi a, ana. Ahi ti tu la ka sei nom pa chu, Afghanistan topic na hi, na hi chiang tu. Ajo le Sluk Mountain kiti um e ti chu, Sluk molsang, Hare ha Sluk ti, Rashi hunga, Rashi in, Yevamot sunga hung hil chu, Sluk kiti chu Selek kiti, Selek chu ipi ham, buhgong vetsai, buhgong molsang a kon tina hi te chu. Akhuti ahile, kin ka lah dan jin kham ta ahile, buhgong molsang ti ding ahile, ham ka chu, kum nung nung a buhgong um pin a tum ngai chu. Khuti le toh isi um um gup si to Afghanistan, ye le chi mun chu ngai. Chiang chu hup tham ni te chu tai se ko. Chuin ve na ahile, adih ta mong a tua Himalayan molsang khu. Chi supia Afghanistan sina chi su chu Hindu Kush Mountain na, chi supia. Ahile, hiche a molsang pa Himalayan khu Sanskrit pao hi a, na le teng a na hile buhgong ti na hi. Abode of snow ti, buhgong umna mun ti na hi. Rashi ni ti hil che ne, Yevamot na, Sluk chu, buhgong mun, to cha dei chu. Khuti a le Hindu Kush Mountain ti te chu. Tai sei pao, Sluk molsang mun chu. Khuti a le mun sagi um ti na hi chu. Mun sagi a koi chu, langkhat langa chun isei be nung a hile chun, Sambatyon chu chun ti um chu, Sambatyon chu a mun isei thei lou. Hiche lai, hiche lai, isei thei lou chu, exact pa kiti thei lou chu. Ahinla tua a mun exact a isei thei chu, sagi um ahi chu. Ye thei ma. Ijat ipi ipi ham, Khala, Habor, Hara, Gozan, Midis, Afriki to Sluk, sagi to sagi. Tua hi, ipu ipa te hung uva, noi gam um hin chun, asim le kha ba. Pa te he, noi gam uva te suan, koi ja nei ve. Koi ja nei ve te noi gam a chun. Khopal ba, kholoi chal ba. Tam ta sei te la noi gam a. Koi ja nei, kho sagi um ahi chu. Tu gel ahi chu. Ngai te, iti dan a te suan noi gam uva chu. Pula pa hung pol ma noi gam uva chu. Kho sagi ahi chu. Gemara to Torah ko, Tanakh a kona in Torah e. Galut a um ho chu mun sagi a koi thei ma te. Khuti hile, noi gam ati pau chu, galut a kaidoh na umna masa chu noi gam um te. Ibola noi gam a kala hai. Ahi chu Israel gam a kona hi, Eretz Israel a hi, ihung te Aliyah ahi chu na. Aliyah chu kaltou tina ahi na. Israel gam idalhah teng ule, Yerida chu te chu. Kumsuh, na kumsuh teng le noi gam hi ahi chu. Hia chu, galut a um nau, soh a channa masat nu chu, ipi ham. Noi ka ti hi diu le thei. Ko ti la kun chu hi ti hahsa ka, hahsa ka loi. Tunia i break thip gom ta ti la. I break thip ta tun, udan ke ta, chu ka dong ta. Hoi la ti di ka te. Ma, ani no se le khul te. Khul a ka ti di te, khul ti be. Khul la ere si la i tu bang ko lam. Ai, tesi hung uva, khul a kona hung kipan ahi ve tile, i gam u kona kona hung peng doh ahi ve. I gam u chu Israel hi, Israel i gam u kona, i gam u kona kona hung kipan ahi ve tile. Khul hi ahi chu. Abu tile, i gam u kona kona hung kipat doh na masat pen chu Afghanistan hi chu khu tile. Khul chu chilang chu hi ve te. China ke hi te ni chu. Ka ni sao ve banga, a proof tamtah pia banga. So, a bom lo ma kan sei. Hiva kuna suna be ti ngani na kima, Masechet Megillah, Daf Yud Alef. Okay, Daf Yud Alef na, page 11 na. Rava hunga question ko so. Ahashverosh in pon dalha in chun khul toh tekhelet karpas um e te. To question a doh e chu, Rav chun. Mai khul, khul chu ipi ham te chu. Khul chu ipi ham te, khul chu pon kikhai a, avong tamtah um chu khul hi te chu. Hutile, avong chu khul hi e chu. Hutile, khul a hung potdoh, leipo a, avong a kona hung potdoh chu Gemara pao e chu. Aramaic pao e chu. Ate ta. Huti ahile tun ipi mudoh thei ve. Ipu ipa ten leinoi a kona, leinoi tah hilou pi chu, koimacha leinoi a hing thei lou pi chu. Ami kasei nom hi ate si an khat, thempu ui khat hi ahi chu, kadoh ahi chu, doh le. Thangboi, isei sei kha, man masi ti ko lhang nel chu o te. Kan chok mang di te le. Kasi man masi lhang nel hi ti le ho pi hi. Lhang nel tam va le ta chu Israel gam a. Lungdon um mai ta chu. Na sei di ka ti, na ki te ka ti. Di ai chu sei ba. Ibola ti ham, cha kasei ka chai dei ta chu. Ka pa me ti hin na. Tom ta me na ta cha ka chai dei ta. I het ding u chu lhang nel kiti pa chu, ipi ham tile, pu ipa te ho. Pa kan lo la a. Amo kan sei dei. Tui su ki na kun hu ki kon. Thu in ko i. Hichu themthu a um. Example, leisan pa kon hung kipan in, tui toh bin hung lhung in, tui toh bin a kon a bi ti ai, te son he tu la. Khol kikhol jang hung lhung in, khol kikhol jang a kon in bi ti ai, tui sohkei hung lhung in. Ya, tui sohkei na kon in leidupi leithao pi kon. Leidupi leithao pi chu gam hoi gam pha Israel gam hi, chima tui pi um e. Tui sohkei um e cha hung chang a. Ahile tui sohkei chu khat khat gel a tuipi len hi ti ham te le wa tui akikah a sohdohna a kagit um ti nai. Aka tui hung sohdohna a kagit pa chu na hol a ni hile Egypt gam a um mai chu. Ta se Nilus, Nile vadung ho kagit hi chu. Kagit hi a. Kagehna kikhen a, hiche kagehna chengte chu ipi ham. Ipi toh kitekah Egypt te hi ahi na. Ahile ipu ipa te lai chu bu me chu. Thusim khat in nei ma. Thempu a, pu man. Kan khat kisei le Lucifer, Lucifer kisei na ti va. Ate ngai te mo. Athil i khol khel a hile. Ajat jat i kisosah diu ta. Kah le lhang nel hi diu, kah le Lucifer hi diu, kah le lang. Atheng langa kikho chu pen e. Na sei pi mi ka ti na, kei Lucifer son na ti la ka hi lo, lhang nel son na ti la ka hi lo. Ka mi na ka kihe ngai. Ya cha le kha ka ti nei ho jong le. Khangdong ho. Dan le bol a hi lu a, a custom hi lu, a ka ji te hi. A ka pa. Tun ve dan ta so. Thangvah a kona hung kung chu Pu Vanthang chun tui sohkei chu hung lhung in. Tui sohkei na, tui sohkei te chun Pi Lhangmi toh hung kicheng in. Chapa masapen ahin nei, amin Manmasi asah uve. Hijeh chun keiho Manmasi chilhah te kahi uve. Tidam ludam na neipi uvin lang, haphat na neipi uvin lang, hamphat na neipi uvin, aburi ata, thempu, ele tun. Vanthang chu vana kona hung kung ti jeh a chu mi tamtah in Lucifer ahi te, Pathen in achot la te, ijat ham khat in hete va. Loi le chu. Phat um hi a, agom na tai sei le, Pu Jacob hung a, ahung jam a, Beersheba pat a hung jam a, Aram Naharaim ajon a chu. Ipi ti tam ti le, bit in muna um ahi chu. Jan a ahile, kalbi kido to um uva, vantil a kalto le kum sung um ahi chu na. Hiche va vantil a kalto kum sung ma chu, kati, kin le pen a hi vantil ko ahi chu. Eretz Israel hi vantil ko ahi chu. Hiche lai agam na dan, agam chu na chi ti le van a pat a hung kum. Hia chu Pu Vanthang van a pat a hung Israel gam a pat in hung in ti ahi chu. Na thei ta. Ima thei ma. Tuisoget te chu nupi lhang mi toh kiti, tuisoget chu Canaan ko chu tui kaget ahi chu. Achanu Egypt te chanu toh hung kicheng e. Na thei ta. Chapa masa na nei, amin chu Manman.